Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Dewi Mutiara Lestari, mahasiswi Universitas Pancasakti Bekasi, Prodi Pendidikan Guru Anak Usia Dini, kelas A1 semester 5. Video ini dibuat untuk memenuhi nilai tugas UAS pada mata kuliah Program Perlibatan Orang Tua dan Masyarakat yang diampu oleh dosen kami, yaitu Ibu Fitria Budi Utami, MPD. Di video kali ini, saya akan menampilkan video kegiatan di PAUD yang tentunya melibatkan peran orang tua, guru, maupun masyarakat. Salah satu kegiatan di PAUD yang tentunya melibatkan peran orang tua, guru, maupun masyarakat yaitu kegiatan cooking class. Jadi, cooking class merupakan suatu kegiatan memasak yang dilakukan secara berkelompok dalam sebuah tempat untuk mengolah dan memasak dengan cara yang lebih terkonsep dan benar. Tentunya dari kegiatan cooking class ini banyak sekali manfaat yang didapat oleh anak. Salah satunya yang pertama melatih motorik halus anak. Karena kegiatan cooking class ini melibatkan koordinasi mata dan tangan. Selanjutnya yang kedua menumbuhkan kreativitas dan jiwa seni pada diri anak. Contohnya pada saat kegiatan menghias makanan. Selanjutnya yang ketiga menumbuhkan kemampuan bersosialisasi. Contohnya anak dapat bekerja sama dengan teman-teman dan berdiskusi dengan guru pada saat kegiatan. Manfaat selanjutnya yang keempat ialah anak dapat mempelajari konsep matematika. Contohnya seperti menghitung jumlah alat atau bahan masakan. Selanjutnya yang kelima melatih kemampuan berbahasa pada anak. Contohnya anak-anak bercakap-cakap kepada teman saat berkegiatan. Dan yang keenam menumbuhkan rasa percaya diri pada anak. Kegiatan cooking class tentunya perlu adanya perlibatan orang tua, guru, maupun masyarakat agar kegiatan tersebut dapat berjalan dengan maksimal. Bentuk perlibatan yang pertama yaitu guru membuat rancangan kegiatan agar kegiatan dapat berjalan dengan maksimal. Yang kedua, orang tua memberikan dukungan untuk melaksanakan kegiatan tersebut. Yang ketiga, guru dan orang tua bekerja sama dalam kegiatan tersebut. Dan yang keempat, guru bekerja sama dengan masyarakat sosial seperti pegawai di FITSA untuk sama-sama berpartisipasi dalam memberikan pengarahan kepada anak pada saat pelaksanaan cooking class. Baik, cukup sekian yang dapat saya tampilkan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.